Elektrikli bisikletle ilk defa yağmurda sürüyorum bunu. Yağmur dediğimde çok da bir şey yağmadı yani. Yalnız çamurluk sistemi iyi ayarlanmamış. Üstüm başım hep ıslandı anasını satayım. Yani becerememişler çamurluk sistemi. Ön tekerden inanılmaz üstüme sıçrıyor. Yolculuk bitti ama üstüm başım çamur oldu. Yani şu bisikletin bir aküsü çabuk bitiyor. Bir de bunu da test etmiş olduk. İnanılmaz su atlatıyor. Yağmurlu havalarda işimiz zor.